Wel, dyma i chi ddosbarth diddorol iawn yma ynghylch y Gwartheg nawr wrth i ni gyrraedd pen llanw cystadlu'r Gwartheg Holstein a dosbarthiadau'r Gwartheg Godro. I ni wedi bod yn symud ymlaen ac yn symud at y Gwartheg Hŷn a dyma i chi ddosbarth i'r Gwartheg hynna nawr te, yndyfe, sydd wedi lloia 6 gwaith neu fwy? 4 gwaith neu fwy, mae'n ddrwg da fi, yndyfe, Cheryl? Ie, 4 a mwy, ie. Ac beth am y tair fuwch yma te, Charles? Sonia chydig bach amdani nhw gan ddechrau gyda hon o'n blaenau ni fan hyn nawr. Mae'n glamp o fuwch. Mae'n glamp o fuwch, ynddo fi. Mae'n gryf iawn, ond eto yn lleithog. A cwr chader hyn hyfryd iawn gyda gymaint o venation na. Mae'n cerdded yn dda, ond fel wedys, mae'n glampen o fuwch. A mae yna wartheg yn y dosbarth yma nawr sydd yn dod i'r sioe fawr ar gefn llwyddiant mawr dros yn ystod yr haf yn does. Os mae un mewn man inde wedi ennill yr Lincolnshire Show nôl yn canol Mehefin. Wedi oeddo i corring am Matt Winters ar teulu. Mae hi fan inde, ie. Wedyn mae... 9-1-4-7 yw'r fuwch welon ni fyna, mae hwnna'n fuwch arbennig hefyd. Dyna hi fyna llun arall ohoni'n Ie, hwnna sydd wedi ennill y Lincoln Show de. Fuwch neis yn dywi, fuwch braf ar beirniad. Stephen Garth dal wrthi, wedi cael bore prysur ofnadw ar y teg iddo fe. Yn gwres y cylch Gwartheg o... Na chi luniau da nawr. Richard a Bethan fanade o Llandyfeilog a Knowlesmere Miss Brandy Snap. Hwnna'n fuwch dda to. Llawn llath yna fe. Oedden ni'n gwybod sawl llo? Ni'n gwybod bod nhw wedi dod â leo 4, ond oedden ni'n gwybod os nhw wedi dod â 6, 7, neu os i 8 o loio efo'r Gwartheg ma, neu? Sa'n siŵr. Fi'n meddwl 4 nhw gyd, falle'r un 3-5, falle wedi cael 5 dros edrych ar oedran hi. Bydd y judge yn gofyn iddyn nhw. Ie. Bydd, achos mae hwnna'n bwysig, rili, yn dwi? Sawl llo maen nhw wedi dod â. O, mae yna 2 fuwch arbennig iawn fan hyn yn y dosbarth. Yn y dosbarth yma. Mae'r un wena'n sefyll yn dal iawn, mae'n hir ac mae'n gymaint o... Mae'n mor lleithog. Ac wrth gofio bod prif bencampwriaeth y Gwartheg Godro i ddod yn y man wrth i nhw fynd ben a'i gilydd, y brydiau gwahanol. Mae'r dosbarth yma yn bwysig achos mae'r Gwartheg Hŷn ma'n yn dal i tir pan mae'n dod i'r prif bencampwriaethau fwy na heb yn dyn nhw, Cheryl. O, di'n bendant, mae'r y beirniad yn cymeryd hynny mewn i ystyriaeth de sawl fain o loi maen nhw wedi dod a'r holl llath maen nhw wedi cynhyrchu de. Mae'n ffactor mawr yn neud i penderfyniad ar y diwedd de. Ond le mae'r garden goch na mynd tybed yn y dosbarth yma. Yn dosbarth yr Holsteins i Wartheg sydd wedi lloia 4 gwaith neu fwy. Sim lot i wahaniaethu rhwng Trwy'r ystaf, oedd wedi gwneud nhw'n ffordd arall rownd. Wel, y garden goch wedi mynd i'r fuwch wen. O ti'n lwco ond dy hun, Charles? O, nhw'n i lycho'r ffordd i'n sefyll, chymryd mor dal yn hir. Oedd hi'n sefyll mas i fi. Heb os nac o'n i bai oedd. Mae yn fuwch fawr a fframu'n mawr iddi'n cario'r gader na'n dda. Yn heiddi'r garden goch, Cheryl? Odi. Mae'r tair yn edrych yn dda, ond mae hon yn sefyll mas. Odi ar un present sy'n y fe... Gwyd o steil. Os. Pan mae'n cerdded, mae'n dal ei ffen yn uchel. Llawn llath, mae'r gader yna'n llawn llath yn dweud. Llongfyrchiad mawr iawn iddyn nhw felly. A diolch i chi hefyd am eich cwmni ar gyfer y dosbarth yma. Ni wedi cael bore arbennig o gystadlu ar Gwartheg Godro, werth i'w gweld.